Элгээйитээҕи кыраайы үөрэтэр музей аан бастаан общественнай көҕүлээһининэн тэриллибитэ. Тэрийээччи, РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна, норуоттар икки ардыларынааҕы Саха-Азия оҕолоро фонда стипендиата, Сунтаар улууһун Элгээйи нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Еремей Кузьмич Аввакумов. Кыраайы үөрэтэр музей Туойдаах алаас диэн ааттанан 1991 сыл муус устар алта күнүгэр бар дьон көрүүтүгэр аанын тэлэччи аспыта. Бу күнтэн ыла оскуола музейын быһыытынан үлэтин саҕалаабыта. Ол эбэтэр быйыл 2021 сылга Туойдаах алаас тэриллэн үлэлээбитэ 30 сылын туолар. Музей бастаан 446 квадратнай метр иэннээх комплекс тутуу дьиэҕэ сүүрбэттэн тахса сыл үлэлээбитэ. Онтон 2016 сыллаахха урукку начальнай оскуола дьиэтигэр көһөрүллэн, музей хат таҥыллан саҥалыы көстүүлэнэн үлэлээбитэ быйыл бэһис сылыгар барда. Туойдаах алаас түмэл үлэтин сүрүн хайысхалара оҕону үөрэтии, иитии уонна түмэл быһыытынан көрдөрөр, сырдатар үлэтэ. Музей хара маҥнайгыттан Элгээйи нэһилиэгин историятын, дьонун-сэргэтин төрүтүн, олоҕун-дьаһаҕын үөрэтэр, чинчийэр соруктаах тэриллибитэ. Онон Туойдаах алаас үлэтэ аҥаардас кыраайы эрэ үөрэтэринэн муҥурдаммат, научнай-чинчийэр үлэни эмиэ көхтөөхтүк ыытар. Ол үлэтигэр оскуоланы кытта ыкса ситими тутар. Музей быһыытынан үлэтин соруктара Үөрэнээччигэ, олохтоох нэһилиэнньэҕэ, ыалдьыттарга Элгээйи нэһилиэгин олоҕун-дьаһаҕын, этнографиятын, фольклорун, нэһилиэк историятын билиһиннэрии. Нэһилиэк уон тохсус, сүүрбэһис үйэтээҕи социально-экономическай уонна культураҕа ситиһиилэрин сырдатыы, пропагандалааһын. Музейы этнография экспонаттарынан, история, фольклор матырыйаалларынан, ахтыыларынан уонна архив докумуоннарынан байытыы. Музей экспонаттарын бөҕө туруктарын хааччыйыы, экспонаттары научнайдык ырытан ойуулааһын, системалааһын. Үөрэх тэрилтэтин быһыытынан оҕоҕо, ыччакка гражданскай патриоттуу тыыны иҥэрии. Ыччат кут-сүр, өй-билии уонна сиэр-майгы өттүнэн сайдарыгар тирэх буолуо. Эдэр дьону наука эйгэтигэр сыһыарыы. Туойдаах алаас музей республикаҕа биир бастакыннан «Отличный школьный музей» диэн ааты ылбыта. Музей аҕыс салааттан турар. Этнография, норуот үөрэҕириитэ, ким да умнуллубат, туох да умнуллубат, культура, нэһилиэк тэрилтэлэрэ, Ленин орденнаах Элгээйи совхоз, нэһилиэк генофондата уонна спорт. Бу салааларга сылдьан көрөөччү араас экспонат, элбэх стендэ көмөтүнэн нэһилиэк олоҕун-дьаһаҕын, историятын, төрүппүт культуратын, этнографиятын кытта билсэр. Манна көрөөччүгэ анаан балтараа тыһыынчаттан тахса этнография экспоната, 12 тыһыынча кэриҥэ хаартыска, балтараа тыһыынчаттан тахса ахтыы уонна архив докумуоннара бааллар. Музей үлэтин хайа баҕарар музейга курдук экскурсия көрүҥүнэн ыытар. Хас биирдии экскурсия киэн туттуу, патриоттуу тыын, төрөөбүт дойдуга ытык иэс, таптал тыынын саҕар, буураты иэйиилэри уһугуннарар соруктаах. Музей сүрүн үлэтин таһынан оҕолорго анаан кырачаан кыраайы үөрэтээччилэр, эдэр экскурсоводтар уонна да атын оҕо саадын иитиллээччилэригэр, алын кылаас оҕолоругар иитэр-үөрэтэр сыаллаах куруһуоктары ыытар. Нэһилиэнньэҕэ оскуола оҕолоругар ыытар араас тэрээһиннэрэ. Научнай-практическай конференциялар, оҕолорго уруһуй, өйтөн суруйуу конкурстара, байанай алгыһа, булчуттары кытта улахан кылаас уолаттарын көрсүһүүлэрэ, араас тиэмэннэн, бэлиэ дааталарынан кылаас чаастара, аҕам саастаах дьоннор түмсүү киэһэлэрэ, Аҕа дойду Улуу сэриитигэр аналлаах оскуола оҕолоругар интеллектуальнай күрэстэр, оҕолорго, улахан дьоҥҥо нуучча дуобатыгар турнирдар, биир дойдулаахтарбыт кинигэлэрин сүрэхтэниилэрэ, дьиэ кэргэни сомоҕолуурга аналлаах тэрээһиннэр уонна да атыттар. Музей матырыйаалларынан хас да кинигэ бэчээттэнэн тахсыбыта. Араас тиэмэлэринэн, хаһыаттан вырезкаларынан үс сүүсчэкэ паапка оҥоһуллубута. Оскуола үөрэнээччилэрэ, студеннар, аспираннар бу матырыйаалларынан мэлдьи туһаналлар. 1999 сыл бүтүүтүгэр РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна, республика культуратын үтүөлээх үлэһитэ, педагогическай үлэ ветерана, улуус уонна Элгээйи нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Еремей Кузьмич Аввакумов Элгээйи нэһилиэгин историятын үөрэтэр Туойдаах алаас музейы тэрийбитэ. Музей 1991 сыллаахха официальнайдык аанын тэлэй аспыта. Тэрийээччи сыралаах үлэтин түмүгэр аҕыйах сылынан тоҕус араас салааҕа уопсайа 3500 кэриҥэ араас кэмнээҕи хаартыскалар, саха материальнай культуратыгар сыһыаннаах 500 экспонат, нэһилиэк тыһыынчаттан тахса олохтооҕун ахтыыта, үс сүүсчэ биирдиилээн дьон төрүттэрин билиһиннэрэр каарталар, хас эмэ тыһыынчаннан ааҕыллар страницалаах нэһилиэк тэрилтэлэрин архыып докумуоннара, онтон да атыттар түмүллүбүттэрэ. Элгээйи нэһилиэгэ 230 сааһын туолар юбилейыннар сөп түбэһиннэрэммит Намҥа Оҕонньоруоп Николай Дмитриевич диэн художник скульпторга хакаастааммыт түөрт бүүһү оҥотторон аҕалан туруоран турабыт. Музей бастаан 446 квадратнай метр иэннээх комплекс тутуу дьиэҕэ сүүрбэттэн тахса сыл үлэлээбитэ. Онтон 2016 сыллаахха урукку начальнай оскуола дьиэтигэр көһөрүллэн, музей хат таҥыллан, саҥалыы көстүүлэнэн үлэлээбитэ быйыл бэһис сылыгар барда. Музейбыт тэриллибитэ быйыл 30 сыла. Быйыл биһи нэһилиэкпит элбэх дьоһун даатаны бэлиэтиир. Ол курдук быйыл Элгээйибит нэһилиэгэ төрүттэммитэ 200 сыллаах юбилейа. Борис Николаевич Андреев аатынан айылҕа музейа тэриллибитэ 50, Туойдаах алаас музей 30 сыла уонна оскуола иннинээҕи саастаах оҕолор тэрилтэлэрэ 70 сыллара. Дьэ ити курдук нэһилиэкпит олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылыыр, кэлэр кэнчээри ыччатын сырдык олоххо ирдиир.